ZM, Bagus Subagia, wénten taler ring paiketan seni budaya Eka Santi Mardika, menawi ngarengin puniki menika. Nggih. Mangkin nglantur acarané, sané kaping kalih inggih punika pangwacenan Brata Yuda. Nggih. Yang tunasin sané ngwacén Ibu Saraswati, ring tengen utawi ring pungkur Bapak Madé Toy. Inggih, suksma Ibu Tata. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Yunanda Siddham. Sang Suramrihayatnya ring samara. Inggih. Ida Sang Maraga Purusa nyaratang nangun yadnya ring payudan. Mahyani ilangan ikang parang moka. Mungguing sané kasaratang olih Ida Sang Maraga Purusa punika pucehipun I Momoangkara. Lila kembang uruk sekar taji. Ledang kayun Ida masekar ura nganggén punika sekar ganjira. Nikesaning ari pejahing rananggana. Punika sekar ganjira sané pacongér ring rambutipun I Meseh sané sampun séda ring payudan. Warnaning Ratu Mati Wijanira. Punika Cudamanik pararatuné sané séda Hyang Ida Sang Maraga Purusa beras patrem Idané. Kundanira nagaraning musuh geseng. Sané kaanggeh pasepan olih Ida Sang Maraga Purusa punika panegaran mesehé sané pun gempung. Sahidya huti dandasing ripu. Setata Ida macaru punika wantah masrana sirah mesehé. Kapah Susrameng laga. Sané mapunggal ring keretannyané, luih punika patangkep Sang Purusa, Ida ring payudan. Inggih, suksma. Inggih, suksma. Aturang titiang majeng ring dané sareng sami. Nggih. Nglantur, né mangkin titiang tunasin puniki sané ngwacén Dadong Adit ring paneges Bapak Nengah Yutiasa. Nggih, atur. Sekala kapanca ring pasucian titiang. Om Swastiastu, Om Awighnamastu, Ya Namo Siddham. Nah, samangkana kastawanira. Nggih. Duaning sakadi asapunika mungguing kakasiban Idané. Tekeng tribuana winus jayeng ranu. Kakasiban Idané punika jantos rauh ring jagat tigané, duaning sampun kabaos mulih ring bratan. Kapuas sabda Batara Nata samusuh nira. Inggih makasami mangucapang Ida Batara mungguing sakancan meseh-meseh Idané punika. Tekap iwa Riantukan makasami meseh-meseh Idané punika sampun sida kakuasayang, sampun prasida kasorang. Paduka Batara Jaya Baya. Kala punika banget pisan Ida kawistara, banget pisan Ida kaloktah ngraris kamanggihan Ida Paduka Batara Jaya Baya. Pananggahing sarat. Inggih asapunika, wit panyengguh jagaté. Mangga sampun inastuaken sujana. punika sampun kawastunin olih Ida Sang Hyang Kawungan. Lén Dwijawara Sisewa. Taler kawastunin olih Ida Sang Peranda Agung, maka miwah Sang Pandita Paksa Siwa rauh Paksa Buddha. Inggih, suksma antuk.